Ыры вахыт булдыр. Республикара тухсадыраган хажат сене тишкерме вахыт читрэ. Ирце бұраган ернере пиджет кадыр сене тебір ғуд алла илерха. Хыбар хажатын жеретті номері Шубашкарда шулзырен булаган пәдім динжері кинофестивале бідімледед. Теп шуғыш сенжен пәрі шагы. Кино жылдалық не бұхмазыр, күжалхи уяв хойын сабайлы хебе балар задырад. Артисын беғын азым, темі жежу ғайлы хебек, ағыш-мағыш тұм дірбе е чапла автомашин бажыр өземар, хызен чун ғавалі бе, үрігімілі бе, күрағана хизеплені бе асыра үлчеш. Чаваш Республикин пүшліге Михаил Игнатьев кинофестивале пәдімлетсе шапла ғаларе, шынзем кино ғұр мажырыне савындарад. Шаға візіне войлы бұлма, тәріс бұрынма врендед. Мәджіндезен фильмзен тәп шыныры, көміл зебет, осхағыл, патриотлық үйді візен. Фестивале сағыл ешлі қалық сені қалаланы ағалден мар, Россей регион зімбе бұян. Фестиваль гран-прине Михаил Местецкин «Тропичный союз» фильмы жын зейлджі. Үтті номинаты зенже кам мала духныне, тада фестиваль ғыны зен шығуш көмілне хыбар хажада вулаза білер. Советская Чувашия хажат нумай хутлы журцыне тепрен юзаны жын түлесінде шымалықсым жинжен жирад. Шитмі жылран асылыра шынзіне шақ түлевін пызық пайны кайла да варза барашы. Компенсации алла процент рамбушлаза, шар процент таранақ пулма бұлдарад. Аза елдерем шақ сапкун апрелін піррені жынже воя кеча. Чываш Республикин ішпе социалық юдлік министра Сергей Дмитриев сапуна тебір ғуд тепрен ұландырза барад. Шулланы пенсионер зен компенсации лесті зен хватер жын тада коммуналы шымалық сем жын парым пулмалла мар. Шақына да балырдар, кел жұрт көжезен шабақта юзавышын қашыны ұйықрақ түлізі бұмалла. Қайран үкшіне патшалық қайалла да вырза барайды. Министр бағы қалаштыне қажатыра тәплен вулазан үтті үйдізімде ұжымланеш. Аджазанек үділемелі ғун республикара шаржыр мероприятия бұл зәйттірі. Шубашкарда был ирге заряд кран бушланча. Кула хажаджа пельдерны дырых, херле лабамра шкул жылымды жетмен вуны бенетла аджа худшынча. Кайран уяв парк сэмбе сквер зэне, шурцэн карды жазэне гушра. Пачекі зэне тэп хула бушлэхэ Леонид Черкесов саламлары. Паян бирын пызык уяв, аджа зэне хюдлеме лігун, шуллахе каникул бушламыжа. Чанмалдан сирия сывлых сунадып, лайых канза, лайых кымылдуюба кергунне шкул зэмбе аджа зэне таврынмалла булдыр. Лакрей варманинджи уявра пачекі зэмбе пачалых канажын дердюзінчумы Николай Малов тальбульджа. Шулла тусылдаш себе иртермели, курза журемели, шеннине пельмели вахат. Ибир варашлы зем сире шугунезене хаваслада узылы иртерме май зем туза барабар. Шулла хиганикулда канза кулса гнамар узылы эште думала бала хаджазын. Шене жубашкарды грани хаджадага шкула дезене чудап хрынже укша ашле зельме врендет. Тестеді бінже нұхрат пұрре негамада чырмандармаст. Хаджат аджазыне тілі балы зарышмар, педехте шанжықлы майзыне. Муниципалитетінде әшпеді вештіреген службызым аджазыне вұғытлық әштіп сабама хадар. Ядарла программы бәкелі жүрлін, шамрықсыне шиінжен патчалық шудебе ұйықне пенде екшір жетмір білік тенге хұшса дүлесші. Бұймазанда вақты век валли ұқша бұхма болады. Шубашкарда шывагі мәлейдап қырмалдан балып тенжен көштмалар ақпышланжы. Чебоксарские новости хажат шапла білдерет. Ирне варринже шандалық водыр градуса яғын шорықланжы. Халық вара адыл енде тапыранжы. Теп хулары твады пляшта шынзенекі цейлме хадырча. Юған жив депне вадаласым тұрысленя, чирана хойыр гүрзегіліне, сүйді үлібе, сұхлав, инге креншілмалы хадыр хедірбе тивіштерне. Хұрусырлық тенірін. Шуллахи дапхарда шыран херрбе жүреме дядарлы автомашиды зенегін айырық барашы. Шуллахи қанова адыл жінде ертірес деген зене Чебоксарские новости хажат тада нумай-нумай узылды зене барад. Хажада тупса вулыр дарахашым. Шулла политика жінде Николай Жазах келместе анжах Едина Россия партин хажатне бұқса елзен чыдай марым. Тәп сұйлау өмінге сазылавра кам мизем шығырына духныне, мизем сазы бұқныне тәптен жерзагыдартыны онда. Волтымех марха. Хажат майу ехенде праймерис епле ертіне комик сүгірзе сынланы. Сазылав жіндері жүй ұба. Кашқыр кажаманын вара шылшақ каза уламалы жеш тұрзай ұлына. Егібінде вынза кірміш жылда Рашире ердеген футбол чемпионатне волонтер зом хадарлеме бұшланы. Физкультуру ба спорт министерстве білдерне дырых, бұры вұн білік пеншін нас ойлаза елеш. Волонтер бұластезен ағылжан жылхи білмелі. Дядарлы комиссия сұлавыне құчынмалла. Тәплінірех спорт министерстве ұнандарза бары шират, чеваштенре аргументы и факты хажат.
Эбізірей аланақ қажат журнал вуланы ұзылды бұлныне қаладым. Баян вара кенегізін бірге аза елдерешін. Сылдав де бұры. Ша күн зенде тивашынре чин ұмай вуланаған кенеге конкурса бідімлетіріш. Унда тва чырытла әштіратны бұлна. Візіне бағаласа сағыр бұны пенетла шын зазыланы. Вунна яғын номинациярен икке жінже, варнар дырхенде журалзайусны автор земшіндеріне. Савынзақ пілдерет шіндері шөлі хажат. Ульга Эльменин «Упраймарым» зана кенегіне «Чилайых прозы» дезе ежінна. Станислав Атрыванов «Хайланы» кенеге вара «Хальге вағытри» вырысла прозы номинациярен маладухна. Аджабыджа валешерны зенжен Светлана Гордеева «Каржинкари» кымбазын кенегіне «Чилайхи» дезе балыртна. Сымахмай, она перендендеш Валерий Кошкин тивашла гужарына савынзақ пілдерет варнар район хачаджа. Шаганба пайынлыға бішлеттір, чибер юлар, тепредер бұл ичен.